Niam tais, hnub no nej tawm plaws hauv nkoj lawm los nej yuav lawm qhov twg na? Costa Maya. Tawm mus Hawaii los? Yog nej twb hnav Hawaii ris tsho ne. Tawm los na, tawm saum nkoj los na, peb lub nkoj los lub no na. Ces peb tawm tom no los rau ntawm tus ciav tus txoj kev xi mas los tus ciav xi mas no. Ces wb yuav mus los tom wb nraub qaum no tab sis mas yog yuav mus ces yuav mus rau tim lub island tim no na, tim lub zos tim no, lub zos tim no hu ua Costa Maya no na. Yog nyob Mexico na, Mexico lub teb chaws na. Ces wb yuav mus nram no. Tam sim no wb nyob ntawm no, puas sawv no ces wb yuav mus no lawm nrad. Ces wb yuav taug tus ciav nrad li cov neeg taug taug nrad no lawm puag tim lub rooj vag tim tus chij yoj yoj puag tim. Tim no, mus li no, no ces yuav mus li no, no lawm puag pem na. No kuv thaij movie na, ok. Los txog sab tim uas ntug dej no na. Ces mus ua si na, qhov no ces lawv muaj ib pab qhab nab mas lawv ua los haib tiag tiag ntawm no na. Haib kawg pab no. Tom no, tom no. Nram no, ua si muaj ib pab zoo no thiab os. Nce mus rau puag saum qhov siab tshaj plaws na. Lub tus nim no pej thuam nyob kiag ntawm ntug hiav txwv, ces peb nce nkag los txog ces lub zos Costa Maya no ces nyob kiag qhov no na. Lub zos Costa Maya na, kuv nce nto plaws saum lawv tus nim no pej thuam me me quav nyob ntawm ntug dej no kuv thaij. Yog zoo li tsis muaj ib tsob ntoo loj li na, tej nyuag hav txiv yeem ua dog ua dig xwb na lub island no. Ntshe cua daj cua dub pheej los los, dej nyab nyab lawm los ua li cas na, xyoob ntoo loj tsis tau li os. Hauv no nej pom no yog cov taxi tuaj thauj neeg mus ua si na. Leej twg xav mus ua si ces ib pliag ces nce rau no ces lawv thauj mus thuam lawm, cov bus tuaj nres tag nrho hauv no li na. Ces cov bus no lawv thauj neeg mus thuam, lawv mus rau tom no lawm. Ces lawv mus thuam lub zos no puag tom, tom tej no lawm. Puag tom tus hiav txwv, hiav txwv nkaus xwb na. Kho siab thiab lub zos no xim nyob thiab lauj, tab sis tsis muaj ib tsob ntoo loj li na, txiv yeem nkaus xwb os. Ntawm no lawv mus ua si nrog dolphin dua na. Lawv muaj dolphin nyob nram no dua na. Me lub zos no yog zoo ua si kawg thiab na. Hauv no yog ib lub tsev noj mov. Tsev noj mov nkaus xwb na tej no. Zoo kawg li na. Yog lawv ua si nrog dolphin na hnub no. Peb lub nkoj nyob tim no, ces peb nqis tau tus tsev tim no los rau pem no, ces thiaj los rau ntawm lub tsev no. Ces peb ua ncig ua si qhov no ib pliag saum no, los txog 10 moo ces wb yuav mus ib qho thuam ncig lawv lub zos lub teb chaws no li 1 xuab moos tus no rov los. Zoo nkauj kawg li lauj. Tsev no vov quav nyab xwb na. Zoo li yog nqeeb tab sis tsis yog, yog cov niag nyab xwb na, cov niag quav nyab, cov niag puas khab xwb na, cov no no na. Vov tuab kawg li os. thiab, neeg mas dab deb heev tag sij hawm li. Cov los nws thaij nws tas zaj tas zog pem li thiab lauj, sawv daws no thaij duab tas zaj tas zog xwb na. Lub fais los nrad na, ntsia na. Ntawm no yog lub dawj uas lawv los tos neeg na. Ces cov taxi no na, cov taxi zoo nkauj no yog cov los tos na, thauj neeg na, ces lawv yuav mus ua si. Ces yog li no na. Saib lawv ua show na, xyov lawv yuav ua dab tsi os tsis paub. Yog qhab ces tsis txawv uas Hmoob li thiab sub na. Lom zem kawg thiab os. Neeg coob dhau lawm twb pom lawv tsis tseeb li na. Neb tab tom ua show na, saib kawg li os. Kawg li, txawv kawg os, pom dua li. Ces ntoo lawm thiab os. Ua, nce ceev tas tas li na, ntawm puag saud lawm. Yog puag saud ub li lawm, keej tas tas na. Ces tiag tiag li na. Ntawm puag saud ub li lawm. Tsis li, ib tug rau puag saud lawm. Ob tug txog ntawm no. Sib nce nto puag saum ub li ntag lawm. Nce kom kawg nkaus li os. Kawg nkaus li. Saib lawv yuav ua li cas los na. Txaus ntshai kawg li. Yus mas tsis nce lauj, tej no ntshai dhau lauj. Mas keej tas siab nrho na. Lub nqi los tam sim no ntag os, ces seb os, seb lawv yuav ua dab tsi saud na. Nce tag nrho rau saud peb leeg tiag. Siab kawg li na. Txaus ntshai na, yog yus ces yeej tsis nce tej no li lauj, tab sis lawv mas keej tshaj li na. Nce tsuag tsuag, nce tsuag tsuag rau ntawm puag saum ub li lawm xwb. Zaum kiag puag saud li lawm, xyov tej no kuv ntsia mas ntsia tsis ntxim khov li na, tab sis lawv ces nto plaws puag saud li lawm. Saib seb os lawv yuav ua li cas na. Lawv niaj hnub ua li no nyob ntawm no tos, tus twg txawj xav lawv muaj ib lub nyuag pob tawb nyob tod, tus twg txawj xav los ho mus pov peb daim nyiaj rau, tsis txawj xav los tsis pov los lawv yeej tsis taij li na, lawv yeej nyob lawv li no. Xyov lawv yuav ua li cas na, lawv tooj hua lawv puag saud lawm. Seb os, tooj hua tag nrho li lawm, ib tug tseem tooj tas zog na, yuav tag lawm. Ib tug tooj tag nrho li saud. Nyias tooj nyias na, nyias ua nyias lav nyias no na, raws li yus ntsia. Txaus ntshai. Ces saib lawv yuav nqis los li cas, tej zaum lawv yuav muaj ib qho nqis saud los siv cov hlua ntawd ntag na. Ub, lawv ua li ntawd na. Tus ncej no mas co zom zaws li xwb na. Co zom zaws li na. Los ze tag tag, ntshe lawv ua. Wow, txawv tiag tiag na. Ua nce rau saud lawm, yog hlua kaus li ntawd rau saud. Yog muab cov hlua ntawd kauv ua dab tsi li ntawd li lauj. Kauv kawg rau saud thiab os, ces kauv rov qab nqis los. Txawv tas siab nrho li. Ces seb nws yuav ua li cas os, tseem kauv tas zog li na, cov hlua tseem tshuav ntau na. He's gonna land on their heads. Kauv tas zog li xwb. He's trying to get in to be part of the show. Tag lawm no mas no seb yuav ua cas os. Ua ntev kawg li lawm, tsis paub yog ua dab tsi li lawm. Yuav tsom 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 twb tsis nco qab saib zoo, twb tsom tsis laib lawm tag nrho lawm. Cas ua ntev luaj li lauj. Ub, ntev kawg li na. Khob nws suab nws raj li lub tus zog puag saum thoj kawg kiag. Ua ntev kawg li, tsis txawj nqis los li xav li. Muab yus rau txim sab luaj li lawm. Ua ntev kawg li lawm, tsuag leeg npab tsuag leeg ceg kawg li na. Ua ntev luaj li lauj, tsis txawj nqis los li xyov lauj. Cas tsis txawj nqis los li lauj. Yuav nqis ntag lauj. Don't forget your donation. Tip for the flight, my friend. Donation for the show. Hey guys, don't forget to do tips, donation for the show, please. Yuav nqis ntag lauj tsam no. Ua ntev luaj li tshav li lauj. Tshav lees tes heev li lauj. Yog lawv mus coob kawg li lawm tsam no. Lawv yuav mus caij bus caij taxi ces lawv yuav mus thuam na, mus li ub li no li los tsis paub piav li lauj. Lawv yuav mus na tsam no. Muaj nyias yam mus thuam na, neeg coob npaum li no li lauj. Peb ces tseem los qhov no tas zog na. Txog peb thib ces peb mam mus, peb thib ces lawv mam los coj peb, peb mam ho mus na. Caij npas ncig lawv lub zos na. Follow the man, the man's gonna take us to the tour. Peb mus lawm. Follow the man. Follow the leader. Okay, follow the leader. That's him. Follow the leader. Follow the leader. Leader, leader. All right, follow the leader. Yeah. Just follow the leader. All right. Mus lawm na, tus no yog peb tus tour guide ntag, nws coj peb ntag. Nws tsis muaj paib li, nws txhais tes tsa co xwb os. Luag zoo li no xwb los luag yog tus thawj coj ces yus yuav tsum tau follow luag na. Follow luag ces tsis tau ntag lauj. Follow the leader. Wherever the leader go, we go. Yes. Follow the leader. All right. Ok. Ntshe yuav yog lub nrad ntag na. Lub zoo zoo nkauj ntawm no ntag na. All right, the most beautiful train. That's the one. Yep, that's the one. Yeah, the best one in town. Yes, sir. Okay. Okay. Huh? May I have your ticket? Bus no, okay, thank you. Cov taxi no yog cov thauj neeg mus thuam, mus ncig lawv lub zej lub zos no na. Peb tawm pem no los, puag ta wb twb nce saum lub niag uas peb thuam no ib nyuag lwm lawm. Lub no ces yog yuav muab hais ces yog nim no uas Costa Rica, Costa Maya lub uas Anusawari ntag no los mas. Lub Anusawari nyob Costa Maya ntag na lub no. Peb lub uas taxi zoo tshaj plaws yog lub no na, lawv hu tias Scenic Tour no na. Ces peb yuav mus tom qhov nej pom tod mus ntag. Ces zoo nkaus lub no ntag tiag ne, twb los no ne. Yog ib tug lub kaus mom poob nrhav tod lauj. Zoo nkauj kawg na, tom no na. 75 miles an hour. Yeah, not go too fast. Not too fast, but 75 miles per hour. Here no traffic light. Okay? No traffic light, no bus, no airport. Mus lawm, let's go, let's go. Fun tiag tiag, zoo nkaus li tim uas Nplog teb no na. Mus mas tsaj hnyo hnyo, tsaj hnyo hnyo lawm xwb na. Koj tsis saib wb li los. Tshaj plaws li, qhov no yuav thawv os. When we say Malukin, Malukin, good morning, good afternoon, have a nice day, good luck. Yog lawm lauj, yog lawm lauj. Buenos días, morning. Buenos días, buenos días. Okay. Tus los saib wb na, peb sawv daws na. First one. Moment, you can see the first one. Tab tom yuav mus thuam na. And the second one. Tso tshuaj neeb kiag xwb os. And this is the first one. The first one, and then this one. Xyov li lub neej koob thaij no ces qhov no xwb ces ntshe mus lawm na, tab tom mus thuam pob tod no na. Tib tod, tsis pom yus. Tsaj hnyo hnyo xwb. Tib yus tsis pom tod. Tsaj hnyo hnyo xwb na. Zoo caij tag tag. Vaj kawg na. Tsaj hnyo hnyo, tsaj hnyo hnyo xwb na. Tawm nas this no na. Nyob pem tsev mas yus caij nrov tsev xwb os. Tuaj no mas nws zoo no lawm. Seb los txoj kev ua rau no thiab no thiab. Tsaj hnyo hnyo xwb lauj. No mas wb niag npaj quav ib hnub ntag os. Tam no mas huab cua zoo tam sim no na, caum tawm na tam sim no na. Here even no elevation, no hills, no volcanoes, but we are no exception. Tsom wb thiab, thiab pom wb ntau ntsis os los. Tej tsaj mam los, neeg coob kawg na tej no na. Now ready your cameras to take a picture for your souvenirs. This is the Kukulkan Pyramid of Chichen Itza. Ces no los ces seb os, ua li cas na. Ua dua na, no nte zog ib pliag xwb ces rov mus lawm ntag na. Thawv thawv thawv. Peb yuav mus thuam lawv lub zos. Tus nram no los nws piav nws tas zog, kuv los piav kuv tas zog li, kuv tsis paub nws cov, nws tsis paub kuv cov li na. Mus li no puag nrad na. Tej no los ces rov qab los pom. Txog tim Nplog, tab sis wb ho hnav Hawaii cov thiab. Tsaj hnyo hnyo xwb na. 30 xyoo txoj kev sib hlub no tuaj nram no zoo ib yam li Thaib teb thiab os. Lom zem kawg thiab os tej no na. Caij lub zoo no xwb yog ib tug no 20, 30 dollar, ib tug no yog 30 a. 30 dollar. Ces ob leeg no ces yog 60 na. Ces caij lub no tej zos no, zoo li wb mus txog tim Thaib teb os. With the air conditioner, just the difference, no lom zem tag tag li os. 65 rooms. This is the only largest hotel. Nyob ntag na. Tej xyoob ntoo tod tsis muaj neeg. Tej no ces haj txiv yeem xwb na. Haj txiv yeem. Teb ua ua no li os. Cov no ces lawv xauj, tej no ces lawv saib cov no mus ib lwm los xwb twb pom lawv dav tes dav taw los lawm. Caij caij no ntag ces zoo ntag. Yog ntag lauj. Ces txhob puab zog ntag na. Lub no yog lub dental clinic na. Tsis yog lub rental home no na. Rental home yog tus twg uas 350 dollar. Oman. Yog lub tsev xauj na no na. 350 per month. Muaj txhua yam nyob hauv hais no na. What happened 9 years ago. The little boat in the left side was collapsed on the hurricane then and was moved here and was Tus nrad nws explain rau peb hais tias qhov twg yog dab tsi dab tsi no, tab sis kuv tsis pay attention, yog pem no nws piav tas zog na. Ib co piav pem no ib co ho piav ntawd na. Was disappeared. This is the second one. All this one was collapsed 9 years ago. Lub npas loj txog no thiab. Peb lub mas peb maj mam nres mus nres mus nres es nws mam piav na hais tias qhov twg yog dab tsi no na. Tej no mas cas tsis zoo tsis txawv tim Nplog li lauj. Pom tej no mas nco tim teb chaws Nplog tim zoo cas kawg na. Yuav muaj qhov chaw zoo li no thiab na. Peb yuam chaw na. Tsim nyog kawg li lauj. Tsis tau mus tim Thaib thiab tim Nplog los qhov no yeej zoo nkaus li ntawd na. Hurricane, not all the season, but hurricane season just 3 months, September, October. Tag tag li na. Okay, we are on the Caribbean Sea, Mexico City, by the Pacific. This is the new building. Okay, building houses, apartments for rent. There are 32 apartments for rent. Lawv mas muaj tswv yim kawg, lawv muaj tej lub tsheb qub qub li no, cab tej lub niag laub zoo li no los lawv yeej thauj tau peb txheej txog 20 30 leej. Ib tug 30 dollar ces 10 tus twb 300. 20 tus no ib lwm no xwb rov qab los twb tau 600. Mus 45 nas this ib xuab moos xwb rov qab los txog no twb tau 600 lawm na. Txawj khav nyiaj kawg thiab os. Tej lub tsev no kuj zoo tas mas yam thiab. Domino Pizza. Domino Pizza lawm ces make me hungry lauj. Tseem nyob wb tas zog na. Ib xuab moos tawm mas tau nqi no na. Nyiaj los ntau kawg sab nraud thiab. Tsis txawv tim Thaib li. Thaib tim Nplog li. Teb chaws no ces pab kev qaum kev ces tsis txawv tim Nplog thiab tim Thaib ces tus ntxhiab los tsw yog nkaus li ntawd thiab. Tsw roj, tsw pa av, tsw quav tsw zis, tib yam nkaus li ntawd na. Tam sim no yog koj tsev niam lawv tseem tuaj noj ntawd thiab, pom lawv tuaj noj. Txoj kev no los coob kawg li os. Lom zem tas siab nrho li. Tseem muaj ib tug caij laub txog no thiaj li ces tas tus no ne. Tsis muaj xav nyas, xav tsis tau duab rau nej saib os. Kev lom zem no. Peb yuav mus hla txoj kev no, loj txoj kev loj tsawg los. Txoj kev no loj tsawg, txoj kev no, txoj kev no highway na. Loj tsawg os. Lub kev ceev tau los kawg. Tsis ceev mas tsis tau lawm. Kawg nplej lawm, tsis nplej ces peb ces kawg sab li lawm. Tej no accident xwb na tej no. No ces muab kua pom ti no lawm. Ces loj loj lawm. Thaij yus ces yus thaij yus xwb na. Tenant food. Yeah. American property. Yog lawm, yog lawm. Amelikas pov lawm. Tab sis Amelikas nyob nram no coob tshaj plaws thiab lawm. Yuav thaiv Amelikas tsev, muaj ib co Amelikas thaiv ua Mexican tas thiab ces xyov lawm. Blue sky, blue canyon. Muaj thab ham lawm. Thab li no lawm. Tus tas siab nrho lawm. Tus no tus thab ham lawm. Ces peb yuav, peb no ces koj saib lawv nres no nres no lawm os. Ces peb yuav mus rau tom no mus saib lub no kom peb nres lawm. Koj nyob twg na niam tais? Mexico lub border es muaj thab ham thiab, ho muaj lub niag siab siab saud thiab. Es leej twg yeej tsis tau los no na ces yuav mus thaij dua na. Saud ces lub pob nyam ntawd na. Peb mus tom no na. Ntug Yawm Txwv kiag lawm, Yawm Txwv nyob qhov no na. Yawm Txwv mas zoo, lub xiab lub nciab xwb na. Peb mus pem no lawm. No yog lub khaib thab ham na. Qhov no yog tus qhov chaw los zov nyam ntag na. Ntug Yawm Txwv ntxias xwb, laj siab tas siab nrho. Laj siab tas siab nrho na, puag nram no lawm. Yog xyov lauj, teb chaws no, tej uas ntawm tej ntug no los khib nyiab pawg lug xwb os cov yawg, xyov. Dej mas ntsuab xiab zoo nkauj kawg li, xav mus da kawg. Tab sis mas ntawm tej ntug no mas khib nyiab pawg lug xwb thiab nawb. Tshaj plaws li lauj, sim neej no. No coob li coob na, ces ho tsaij tsom rov qab los rau wb, kom nej pom tias wb zoo li cas. Tam sim no wb txog rau ntawm uas lub ntug Yawm Txwv no ntawm no lawm, yog ntawm lub zos hais tias Costa Maya no. Ces uas lawv kom peb nqis ncig thaij duab, lawv muab sij hawm li 5 nas this rau peb no na. Ces wb tab tom ncig thaij duab qhov no, ces nws tseem rau hauv no tso thaij kuv hauv thiab. Ces nws thaij kuv ces kuv thaij nws thiab no na. Tshaj plaws li lawm Hiav Txwv. Zoo nkauj kawg nkaus na, ua ntawm no. Pem no peb cov nyob pem no na. Nim no ntuj Hiav Txwv mas loj kawg nkaus li tiag tiag li lawm. Ua ntais puag nram no li lawm. Muaj ob tsob nyuag peb tsob nyuag kuj yem nyob qhov no. Zoo siab kawg na. Lub pob nyam los yog lub khaib thaj nyob qhov no xwb. Lawv uas zov ntug dej ntawm no xwb mas xyov yog li cas li lauj. Pom ob tug thab ham nyob ntawd ces txawm xav li ntawd thiab. Ces peb los puag pem no los, tej zaum ib pliag ces peb yuav rov qab ntawd los puag pem lauj tej zaum. Yog peb ho lem rov qab los mus lawm na, ces peb yuav mus ncig lawm lwm qhov na. Muaj ib lub fais thab ham, lub fais puag li ces peb puag tod, ces peb li peb yuav mus nram no na, peb tsis tau rov qab mus tom chaw sai lawm. Peb yuav mus lawm lwm qhov na. Lub kawm tas vees zoo nkauj los ntawd lawm, yuav ntsia xwb nws. Ntawm no na. Muaj cua mas zoo tas siab rau nyob ntawm no. zos no, no ib co ces ib co xwb no na. Yog tias lawv yuav peb tuaj xov laj kab ces peb mam tuaj. Peb tuaj ces peb tuaj nyob nram no na. Lub no yog condo, condo lub no na. Condo, tus xav tuaj xaub nyob los tau na, condo lub no na. Tsam no dub dub tsis pom lawm. Donald Trump ntiav tuaj xov laj kab ces kuv yeej tuaj kiag ua ntej no na. Nyob nram no ces kaj siab li lawm, rau qhov tias txham los tsw khaus pob ib ce mloog tas li xwb na. Yus tuaj nyob nram no yus tsis muaj mob li na. Peb cov pem zoo thiab muaj zoo ib yam li mus tim Nplog, nyob teb chaws zoo cas tim Nplog ib na. Ces cia li haum yus lawm. Tsuas yog hais tias nws tsis tshua muaj yus cov neeg Hmoob neeg Nplog es yuav nco lawv xwb na. Ces kho siab kawg no ces tsis txawm tshwm Thaib teb li thiab. Tsw quav tsw yim tsw roj tsw khib nyiab, sib xyaw daws, Tam no los rau tom nroog na, los kiag rau tom plawv na. Tus thaub nram no mas nws txawj piav kawg. Lawv cov neeg ntawd no dag me ntsis xwb lawv twb tsis kam thiab os, tab sis mas lawv xav tuaj lawv lub teb chaws no xwb thiab. Yuav muaj ib qho tej lawv lawv xwb tsis kam. Hluas nkauj miv los coob, hluas nkauj tas siab nrho, hluas nkauj nraug los coob. Los coob npaum no thiab. Lub me kuj yem, lub me no zoo kawg. Lub no yog lub downtown Costa Maya no ntag na. Tuaj tsev tau xab kawg thiab os. Kev busy tsawv lawm tsam no lawm. Lub no lub restaurant, Restaurante Camaroncito Caribeño. Ces lub nram no yog lub hotel thiab os. Lub tom no yog lub hotel thiab os, lub daj tod. You come in single, you have more fun. Hais khaub peb thaj kawg na. Yog mus dua lawm. Thank you. Tsis nrog. Dej mas ntau tsis ntau. Lub shopping center na. Hello. Lub tab laj shopping center. Hluas nkauj miv cov tes tuaj rau kuv lawm na, ces kuv cia li muaj siab rau li lawm os. Tsam no, xav nyob nram no li lawm. Cas zoo nkaus li tab laj Hmoob tim tshav puam tsis tsawv thiab os. Ok. Lub fais coob kawg na, lub downtown no na. Lub fais li lub fais xwb na. Ib tug tub ceev xwm sawv no na. Yog cov tub ceev xwm nram mi no tsis txawv cov tim Nplog li thiab. Tsis txawv cov tim Nplog thiab tim Thaib li. Nice. Matancan Hotel. Tas siab nrho, Meskas nyob no thoob kawg li. Qhov twg muaj kev lom zem, qhov twg zoo, qhov twg muaj kev thaj yeeb ces Meskas nyob qhov ntawd tag li thiab. Zoo tas siab nrho qhov no. Lub fais res puv nkaus kev, qab kev qaum kev tis tas li. Lub no yog ib lub hotel na, lub pem no, yog hotel peb thiaj li tag. Tawm hauv downtown los lawm, paub tau peb thiaj li rau lawm. Ces no na, tsam no los rau tom ntug zos, zos me ntsis lawm. Wb xyuas muaj av no muag ces tej zaum wb yuav nyob nram no. Yog, tam no mas koj tias cua dab cua dub los ces peb ntab nplwb nplos rau puag tom hiav txwv. Paib tim muag thiab os, paib no. Pom lawv cov txiv pus lug tod, txais lub niag no xwb, yog hais tias lawv txais tau na, kuv yeej mus txais lub no thiab thaij movie rau nej saib na, tab sis tsis tau thiab. Cov tsw qab tag no li, tsw qab tiag tiag li. Tsis tau tim ib nais li thiab, txhais li. No ntuj. Paub li lauj, tam no tsw qab doov lawm lauj. Ntes no, peb mus siv pliag tso. Yeah, the big one right there. Tsis los lawm. Many, many. Los lawm, los lawm. Ob tug ntsis los loj kawg lawm. Remember that. Another one, the big one. The biggest one, this is the full size. Okay, like tortilla. Okay, like Okay, the biggest one, this is the full size. Okay. Tuaj ib tug no thiab. Full size, never go with more. The small one, the feminine, right there. Woo. That's okay. You can walk ahead. Yeah. Yeah. Fishing thing, you think? Fishing place? I think so. Yeah, fishing station, I think. Yeah. Remember, you just made so much seaweed, that's why just for a few minutes after. Ob tug no loj kawg lawm, big one right there. Tus nram no tus loj loj lawm, tus nram no lawm. Peb yuav mus noj mov thiab haus npias hauv lub restaurant no no na. Yeah. Oh yeah, oh yeah. Nice, nice. The green leaf, tamarind, you can pick up. Yeah, very nice. This is the good fishermen. You can see they just Oh, yes, nice, nice. Tau zog qhia peb li na, ob peb tug laus laus no los nrog nws nraim thiab, nws yog tus hua nab hnub no na, ces kuv ces, wb ces ob niam txiv ces lawv qab xwb. Nyob qhov no mus da dej ib pliag los tau no na. Peb nyob li 30 nas this qhov no hais no, ces peb mam li rov qab. Lub no yog lub chaw ua si na, nyob kiag ntawm ntug hiav txwv na. Kiag ntawm no na. Zoo tas tas na, ntshe tau mus da dej ib pliag lauj. No zoo tas tas. Yog ib qho hauj lwm chaw zoo ua si kawg na. Peb mus da dej tso, yog peb ua si txaus na. Peb mus no lub restaurant zoo zoo nkauj no no nej puas pom? Ntxim maj kham dai zom zaws ntawd, muaj me kab tsib me uas nim no kuj yem tib si. Ces lub tsev lub restaurant yog lub zoo zoo nkauj ntawm no na, nej pom los lub uas nim no vov kab npwb es nim no dawb paus ntawm no ne. Lub no na, kuv lub nyuag tsev rau uas cav txiav nyom tom tog tsev tseem haib zog na yog muab hais na. Tab sis luag muaj luag tias yog ib lub restaurant no ces peb mus zaum sab nrad na, ces kuv twb haus tag ob fwj npias rau sab nrad na, ces lub no yog lub tsev so sub lawm. Peb lawm lauj, peb rov qab lawm. Los rau tej lub no na, muaj neeg nyob hauv tib si na. Tej lub tsev zoo li no xwb na, muaj neeg nyob hauv tib si os, nej ntsia os. Tsev zoo tiag tiag lawm. Muaj neeg nyob tag nrho na. Seb nws tseem muag no thiab lauj, muag kab dej haus thiab lauj. Hola amigo, ¿cómo está? Adiós, adiós. Ambulance, ambulance, hospital, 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 ambulance, ambulance. One soccer field, the right side, 21 middle school. Middle school, only 27 students, only one teacher. Tsheb tib si dhau lawm na. Txom nyem los muaj tsheb tib si. Ces lub no yog lub shopping, lub no yog ib lub stadium, ib lub uas chaw lub basketball, stadium. Ua lub neej nyob cas yuav tsis txawv yus teb yus chaw kiag nram no. Thiab 80 tawm hnub no na. Muaj me kuj yem me tsawb me ub me no, tsam no tsw qab kawg na. Nrad yog ib lub npij sib nyob nram no thiab lub ntug npij sib nyob kiag nrad. Yog yuav tsis muaj caij ntau xwb lauj, muaj caij ntau mas yuav mus zaum noj ces tsw qab tag npaum no. Ua neej nyob ntag, cas yus nyob yus ib lub teb chaws deb tag npaum pem los yus yuav tuaj txog puag nram no. Pom tej teb chaws nram no yuav zoo tsis txawv yus teb yus chaw, yus lub teb chaws Nplog teb chaws Los Tsuas, teb chaws Thaib li thiab ntag. Muaj hluas nkauj me nyob ntawm no na. No na. Tom cov kuj yem tod ces hiav txwv nyob kiag ntawd xwb na. Hiav txwv ntsuab xiab nyob ntawd xwb. Tej taxi no los nyob qhov no xyov, tuaj tos leej twg tsis paub nyob no. Yog hiav txwv tod. Tab tom lem kiag qhov ntawd los qhov no, rov qab lawm tom peb qhov. Qhov chaw nres nkoj no na. Sab xis no ces hotel xwb na, condo, hotel, vaj phav, tsev sau, restaurant. Paj zoo kawg, paj no na. Lub thaub qab loo los ntawd thiab yog lub thaub qab hauv lub tab, peb tsis tau nres. Peb yuav teb kub zis no ces Txoj kev no ces yuav mus rau lub Xas Vas Lis ntag, rau Tab Laj Xaub ntag. Tam sim no ces tsam no ces saib wb, wb ces nto hau tas li lauj, tsuas hlob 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 ces kuv mam hle tib si, plaub hau los hle tib si li na. Tshab plaws li. Cas los zoo siab lawm. Tsim nyog no ib zaug lawm, qhov tias los ua si 2 xuab moos xwb lauj. Twb thaij tau movie tau kawg thiab thaij duab thiab txaus siab txaus ntsws lawm. Ces rov qab mus tom tsev nres nkoj ces seb puas muaj lwm yam ua ntxiv, tsis muaj ces nce nkoj ces rov qab mus tsev xwb na. Last stop xwb na. Costa Maya. Ib hmos ib hnub, mus ib hmos ib hnub ces rov qab ib hmos thiab ces kaj ntug ces rov qab mus txog, rov qab mus txog, rov qab mus txog pem Florida na. Hnub no yog hnub kawg rau teb chaws Mexico ntawm no lawm xwb os, Costa Maya ntawm no xwb. Rov qab mus lauj, sib ntsib dua na. Sib ntsib dua na. Qhov kev qaum kev no mas restaurant xwb lauj. Restaurant no xwb lauj. Qab kawg na, tsis sawv daws lawv kis ntej, kis qhov twg li na. Tam no mas wb mas nqhis tas tas li na. Nqhis hmoov nplaum ntshe puas txob, ces los ua ci, los me ci, yog nqhis qaib npom nqhis qaib hau, cas tsis tau noj ib pluag li lawm na. Tuaj tau ib vij no ces wb yeej tsis tau noj, qaib hau qaib txiav tsis tau noj, mov nplaum kom mov txua kom tseem ceeb li. Noj tej niag mov rau ua dig xwb. Yog, thiab os. Tej zaum yog Hmoob es lawv poob los rau tim no ua ntej xwb. Lawv cov tsev zoo li Hmoob cov, thiab lawv muab nqeeb ua thiab. Caij hnyav nyob xwb na, rooj teb no na, caij tsheb na. Caij no mas thiaj caij tsheb os, caij hnyav nyob. Txhob tos, tso tsam tshuav sij hawm, tso peb xwb. Xav seb koj tsis mus qhov twg ntxiv. Tshab plaws rau tej no. Yav tso tau mus no li. Ua niam txiv mas, peb mas ua paj paws mas ntuj, plab hnyuv ces ntshe, plab hnyuv ces ntshe ntxeev tas li los paub li lawm. Yuav txog lawm. Thaum thawb thawb no ces yuav txog lawm no. Tej tsev no zoo na, zoo no na. Zoo no na. Xav tab sis tsis tau na. Thiaj thawb mus no na. Lawv kuj muaj tej tsev zoo no thiab. Costa Maya. Yog lub teb chaws xis nyob kawg thiab. Yog lam muaj tus puav kwv tij neej tsa Hmoob kam nrog yus los nyob nram no los ntshe yus yuav los thiab na. Nram no kuj muaj peb cov pej xeem Amelikas nyob coob thiab. Muaj nom muaj tswv kav thiab, yog los nyob tau thiab. Yog tias yus tsis paub lus xwb, tab sis tej niam lus ntawd yog yus los lawm yuav tsis ntshai. Tso kawg tsis paub lus xwb ces yus yeej hais lus ib yam li tsis txawj thiab. Tab sis yog nej tsis los ces tsis yuav tsis los thiab lauj. Hopefully we can see you again on the next week. When you make your top up, Txog lawm na. Yog wb los txog ntawm restaurant no na. Ua neeg nyob ces lom zem ces tshaj no tsis muaj li na. Nruab hnub nruab nrig los luag yeej party hnyav npaum li no li. Noj nqaij haus cawv haus npias, puas yam puas tsab, tshuav tsis tau hle liab qab qhiav ntsis tej no xwb na. Ces cov hluas nkauj Meskas, hluas nkauj Mev ces yeej hnav tsho kiab mis thiab underwear lawm xwb na. Cov txiv neej los yuav luag hle tsis liab qab li thiab. Ua niam txiv txawm tsis sab yus wb los yog qhov no noj mov. Txawm ua tsi na niam tais? Tshaj plaws li os. Ces yus tus thaij duab xwb. Ntawm wb qab no yog ib lub restaurant na, ces wb tab tom zaum qhov no noj mov. Noj mov qhov no ces noj mov tag ces wb mam li mus xauj nws tej ntawd seb puas muaj hiav txwv wb mus kov ib pliag. Muaj ces wb mus kov, tsis muaj ces wb rov qab rau tim nkoj xwb na. Ces nej saib na, cov Meskas no lawv lom zem tshaj plaws, cov neeg Meskas nkaus xwb na. Yeej tsis muaj ib tug Mev li na, yog muab hais na. Lawv lom zem tiag tiag li, lub pus no nyob qhov no, ntawm lub no ces ncig lub pus no ces yog restaurant tag nrho ob sab li na. Ces lub uas loj loj tom no los lub restaurant thiab os. Ces tshaj plaws li, teb chaws no mas luag mas lom zem tshaj plaws na. Ib hnub ib hnub li Meskas pw plaws lub tej no, sim neej no lawv cov neeg nyob mas muaj xi li xi vas tshaj plaws cov no na. Tu siab qhov tsis muaj neeg ib tug nrog wb li. Wb noj los tsis qab, haus los tsis nqis li os, noj los tsis nqis haus los tsis qab li na. Tab sis kuv ces yuav ua tiag ua tiag haus rau qhov tias ua ib sim neej xwb tuaj ib zaug, cov lwm zaus kuv tau quaj lawm. Ces zaum no yuav noj kom tsau haus kom qau na, ces mam li rov qab mus vaj mus tsev. Ces lwm zaus ho tau tuaj los ho tuaj dua, tsis tau tuaj los tsuam tshawj ua ib siab mus li no na. Nej ua saib os, yuav noj yuav haus tom ntej no ntxiv na. Ces lawv tab tom khuj pem no na. Kuv twb xaj npias lawm, kuv cia lawv nqa npias los no kuv mam thaij kuv lub npias rau nej saib thiab. Tshaj plaws li lawv ua neeg nyob na. Los lawm lauj, npias los lawm lauj. Yeah, yeah. Thank you, sir. Yes. Tshaj plaws li. Cov no yog ib puas suab na, nej saib seb puas ntxim qab na. Ib ob leeg thiab no ntau npaum no na. Ob tug ntses, ib tais mov, ib tais qaib, tsev mov. Tshaj plaws, tsev mov thiab. Nws tseem muaj ua nim no fry nrog thiab, nej puas tau pom dua ntses kib tsev mov thiab muaj fry nrog. Tsuas yog ntawm ntug dej hiav txwv uas lub zos Costa Maya no xwb na thiaj muaj na. Ces xav noj ces tuaj no na. Ces qab tas siab no, ces ntau npaum no xyov wb yuav noj cas thiaj tas na. Wb maj mam noj maj mam nyob, wb tseem tshuav li uas ob peb xuab moos li. Wb noj lawm na, wb noj ces tsis muaj neeg thaij wb ces ntshe tsis pom lauj. Ces cia wb noj tso, kev noj kev thaij na. Ua sab niam tais, sab ces wb mus lauj. Mus tsev xwb, ces mus tsev xwb yom. Sab kawg na, wb mus ib nyuag nkaus. Tsis muaj nyiaj ces tsis tau tag. 60 dollar, ib leeg noj tag 30. Tab sis tej thaum tseem tau noj ntses ntsuag thiab os. Ntses ntsuag qab heev. Ib lub tsho 40 dollar. Tshaj plaws. Los ib lub 40 dollar. Kaus mom rau xwb los 20 dollar. Kaus mom los 20 dollar. Tag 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 nyuag lauj. Los nyob qhov no saib lawm qhov no me me ces wb mam mus. Wb mus zaum nram lub npas nrad saib lawv pliag tso. Los lawm, ib hnub no txaus lawm ces tsam no twb yuav txog 2 moos ces, ces 4 moos ces peb twb sawv kev mus rau tus txij tus txhua lawm na. Peb ob lub nkoj nyob no na. Xav los no lub fais los, xav los, muab lub fais zoo no mus thauj cov neeg los nkoj los. Tshaj plaws na. Neeg coob npaum li no li, yus yeej tsis paub lawv, lawv tsis paub yus, tsis muaj qhov sib txheeb sib ze li, tab sis cov coob ces yog cov tuaj pem Amelikas tuaj nkaus xwb na. Tsawg tsawg tus thiaj tuaj txawv teb chaws. Kuv xav tias 95%, 95%, cov neeg no ces neeg tuaj pem Amelikas teb tuaj nkaus xwb na. Lawv yeej hais lus Amelikas nkaus xwb, no lawv hais no. Tsis muaj ib tug hais lus Fab Kis, tsis muaj ib tug hais lus nim no Spanish thiab. Yog mus rov qab tim wb nrab qaum tid lub teb chaws tid ces lawv thiaj hais lus Spanish nkaus xwb. Ces hauj lwm tiav li no lauj. Ces los mus lawm nawb. Tag li lawm. Mus tsev lauj. Tsev ib hmos, tag kis ib hnub, ces neeg tag kis tsaus ntuj ib hmos thiab, ces neeg kis kaj ntug 5 moos tawm 6 moos kaj ntug ces rov qab mus txog pem Florida na. Nyob pem ua si ib hnub pem Florida thiab ces tsaus ntuj 10 moos 9 moos tawm nyob hauv tsev na, no na. Ntshe yog peb tsev saum ntuj teb thiaj tau rov qab tuaj na, ntshe yuav ntev na. Li cas los zoo siab, yuav li no lawm xwb os. Tsis muaj yam tsis muaj ua ib sim neej xwb. Tuaj pom hiav txwv, pom puas yam puas tsav, pom txhij pom txhua. Yuav li no. Hnub kawg los tsev na, mus tom nkoj ces mus tsev xwb na. Ces yuav ncaim teb chaws no, yuav txwv pem no, no. Ua pem no. Koj no los loj li loj xwb. Li no na, lwm zaus mam rov qab tuaj dua na. Yog hnub twg hnub twg los saib hiav txwv xwb na. Hiav txwv mas ntsuab xiab xiav lus xwb os na. Loj li loj, qab ntug kawg nkaus li na. Loj tshaj plaws na. Peb lub nkoj ces ua ntuj ntwg li na, ntuj ntwg li os. Coj peb rov qab los tsev na. Nco hiav txwv ces hiav txwv thaij rau peb txhia. Pem no ces yog mus pem Florida na. Peb nce toj rov qab los mus. Mas loj tshaj plaws, txaus ntshai tshaj li na. Ti ntawm tus laj kab na, tsa na. Yus nyob ntawd ces yus ho ua yus tej koob thaij sab nraud lawm thiab, nrov ploom nraud lawm. No kuj sab ntawm no nyob saum sab plaub thaij, nyob sab plaub ces lawv ua qhov chaw tawm sib tau tais ib sab ntug nkoj ntawm no, sab no thiaj li nyob tau kab pab tsa ntawd, yus thiaj li ua tsis tshiab na. Txhob mus tom no mas kuv yeej tsis muaj cuab kav los mus no li thiab na. Tsis muaj no mas hiav txwv mas ntsuab xiab ntsuab xiab xwb tiag tiag li os. Lub nkoj ces zoo li no, tom no ces cia li ntawd tod ces nkag rau sab hauv lawm. Ntawm lub rooj vag nej pom ntawd los yog lub rooj vag qhib qhov rooj tuaj sab hauv tuaj tawm ntawd. Ces lawv yuav teeb ib co rooj li no rau nraum no. Nyob rau xab wb los nyob no ua si no tsis muaj neeg, rau qhov cov Meskas mus nyob saum ncov kawg nkaus mus da dej hauv lawm. Ces thiaj li tsis muaj neeg nyob, ces nyob qhov no ces cov neeg tuaj nyob ua si saib hiav txwv thiab tuaj hauj lwm yeeb, lub niag uas tsis hauj lwm yeeb ntawd. Ces tuaj nyob ntawm no, nyuam qhuav mus noj su tag los ces thiaj tuaj nyob nraum no los cuag. Yog rooj no ces koj tuaj nyiag, koj yeej tuaj pw ywj siab li os, lawv yeej tsis hais koj li, koj nyob ywj siab. Koj tuaj nyob li no. Hnub no yog hnub kawg lawm ces hmo no, hnub no peb mus ib hnub na. Yeah, no problem. Peb mus ib hnub ces tsaus ntuj, tsaus ntuj ces peb yuav mus ib hnub thiab no na. Ces tias peb yuav tsum tau mus ib hnub ib hmos mas peb mam mus txog tag kis kaj ntug no. Hnub no mus ib hnub, hmo no mus ib hmos thiab, ces tag kis kaj ntug ces mam mus txog pem Florida. Txiv mas loj tus loj, nyob teev yees li no, es no ntas zoj rau pem ntas zoj rau nrad li no, tas mus lub neej ntuj tsim teb raug ua cas yuav muaj lub ntuj nyob saum. Hauv ntiaj teb no cas yuav muaj av ntau li ntau thiab, tab sis qhov ntau tshaj qhov loj tshaj yog dej yog hiav txwv lawm. Hiav txwv mas yog qhov loj tshaj plaws, av ces yog tsawg tsawg xwb, tab sis yog hiav txwv qhov ces hiav txwv nyob tim av nyob siab lawm no xwb. Yog hiav txwv thiab av sib txig ces ntshe peb yeej nyob tsis tau saum av li, ntshe peb ua hiav txwv tas li lawm nawb. Sim neej no hauv tej no mas ntshe yuav muaj ntses loj, cov ntses uas luaj tsev, luaj tsheb ntshe yuav muaj ntau nyob hauv no. Tus luaj li cas los ntshe yuav muaj tag nrho li os na. Lub neej no na, ces peb yeej tsis pom ntses li na, rau qhov tias nyob saum nkoj xwb ces yus yeej tsis pom, tsis tau nuv ntses li. Tsuas tau thaij movie li no nkaus nkaus xwb. Nej ntsia ntawm no, lub nkoj mus, lub nkoj khiav ceev thiab os, rau qhov tias cov dej no yeej dhau npaum no mus rau nram qab ntawm pob tw nkoj lawm. Sab nram peb pom peb saib no ces yog sab nram lub pob tw nkoj lawm. Pem kuv nrab qaum ces yog pem taub hau lawm. Ces dej yeej nphau npaum li no na. Rau qhov lub nkoj los mus ces cov dej ntas li no, ces cov dej khiav rov qab rau nram lawm, nej saib seb. Sim neej no cia li muab ib lub plab yas rau yus, muab ib lub thub rau yus cia li mus cuam rau hauv xwb no ces ntshe tib chim xwb ces yus pais kawg li na. Yog yus tsis pais kawg los ntshe ntses loj loj tuaj muab yus kos kiag li. Ces cov neeg uas poob rau tom hiav txwv ces thiaj tsis tshua ciaj, yog vim qhov tias lawv tuaj pab tsis yeej ces ntses muab noj tag huv. Cov uas whale thiab cov shark loj loj nyob hauv no muab kos tsuag tsuag, yog zoo mov qab qab rau lawv xwb tiag. Sim neej no laus neej laus txiv no, zaum no thiaj yog zaum uas tuaj nyob hauv hiav txwv ntab yus tiag tiag. Es nyob tau rau hnub, tsib hnub rau hmo lawm, tshuav ib hmo ntxiv thiab ces yog hmo thib rau. Ces qhov package no yog rau hnub, tsib hnub rau hmo, ces yeej yog txaus nkaus li lawm. Cov hiav txwv mas yog nej ua zoo saib na, nws muaj tej toom mas dub nciab xwb na, muaj tej toom mas xiav xiav no, muaj tej toom mas ntsuab no na. Mas nyias cav muaj nyias xim thiab os, muaj tej qhov mas koj ntshai na tsis zoo li yam thiab os. Es muaj ib co niag uas khib nyiab nroj daj daj ntws los hauv thiab. Cov niag ntawd cov niag uas tej niag nroj tsuag nyob tom tej uas ntug hiav txwv es hiav txwv ntas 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 rau ces hiav txwv muab kuav los. Tab tom nej twb pom tim no ne, yog ntshe nej yuav tsis pom, yog nej saib nej pom thiab os. Zoo li no, lub ntiaj teb no mas txawv tiag tiag li na, hiav txwv ntoo tsis tau luag li. Tej laus hais tias muaj zaj ces ntshe zaj yuav coob heev li lauj hiav txwv no. Zaj mas ntshe tus loj tus me tus laus tus hluas mas ntshe coob li coob. Ces ntshe cov nkoj tuaj li peb tuaj no ces ntshe zaj yeej muab noj muab nkaus li xav. Tab sis ntshe zaj tsis loj, zaj me ntshe zaj nqos tsis tau tej lub nkoj li no. Lub nkoj no ces twb yuav luag luaj peb lub mos Amelikas na. Cov Hmoob nyob Minnesota ces paub zoo na. Mos Amelikas ces Mall of America no. Lub nkoj no ces yog muab ob lub nkoj no los ua ke ces ua lub mos ntawd li lawm. Yog lub nkoj ntau tshaj plaws li. Ces ntshe zaj, muaj zaj los zaj yeej cia li ntshai ntshai li, zaj yeej txav tsis ti li na. Cov nyuag me nyuam nkoj me mas xav tias yog muaj zaj mas ntshe lawv muab nqos. Ua cas lub ntiaj teb no yuav dub nciab li no xwb, saud los ntsuab xiab, hauv los ntsuab xiab xwb, yog nej sim tus saib. Saum ntuj thiab hauv lub hiav txwv no ces yog tib lub xwb na, tib xim xwb na. Ua ntawm no, Ces kuv tsom los rau hauv no nej saib peb pom no, muaj txiv tub kiag lub no tseem play cov uas no yog nej hu ua dab tsi ib cov game no kuv tsis paub. Ces wb tuaj nyaum no lam cuab ua li no xwb. Ces cov tuaj zaum nyob tau ywj siab na, lub qhov rooj nkag mus rau no na. Tawm tuaj ces rov qab tuaj nyob. Yog ces kuv ho tsom kuv me rau nej kom nej pom kuv thiab. Kuv thaij lawm tab sis mas nej tsam nej tsis pom kuv, ces nej ho xav tias yog kuv ho zoo li cas. Hnub no ces kuv zoo li no xwb os, rau qhov tias no uas nyob hauv nkoj lawm xwb tsis tau tawm mus sab nraud lawm ces tsuas hnav rab qhi li no xwb tiag. Loj loj puas tiag. Tam sim no no, tshaj plaws. Sawv tseem ntug no tuav tus laj kab no xwb, ces nws thiaj li uas tau luag xwb, yog txhob muaj tus laj kab no ces yeej tsis tau luag sawv tej no li. Zoo li ntawd lawm, tshaj plaws li. Hnub no yog hnub kawg lauj, nyob li no tsis tau ces kaj ntug ces txog Florida ces qab mus tsev. Xyov yuav thaum twg tus tswv xyoo yuav tau rov qab tuaj ua no, ua si, saib nkoj saib uas hiav txwv dua na, ntshe yuav ntev. Tuaj ib zaug li no los tsis pheej yig na, yog kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Caij lub nkoj no ob niam txiv li wb no, tus li twb yog ib tug ib phav lawm ces ob leeg ces 2,000. Ces kam noj kev haus ces zaub mov thiab dej dawb ces coj tau noj tau haus dawb, tab sis kam ces tsis nyiaj yuav tag nrho. Cov khoom nyob hauv lub nkoj no mas kim tiag tiag, kuv qhia rau nej na. Ib poom npias mas yog 7 dollar tawm yuav luag 8 dollar. Ib poom npias 7 dollar tawm hais no xwb. Nyob pem tsev na, ib nkev npias yus yuav 12 poom es nyuam qhuav yog 11, 12 dollar xwb, ces txawm tias yuav ib lub ib poom 1 dollar. Cov npias qab qab ib yam li Heineken pom, Corona pom tej no, yus yuav pem tsev ces ib thawv no ces 13 dollar cuaj caum cuaj, peb xav 14 15 dollar no tau 12 lub. Tab sis nram no na ob lub xwb na, ob lub npias xwb twb yog 15 dollar lawm na. 15 dollar tawm ob lub npias xwb. Tsis zoo kwv zoo tij, tsis zoo phooj zoo ywg, tsis yuav tso rau haus na nram no na. Nej cov nej mus phav diam nej yuav teb niag uas Corona kho rau saum rooj nej tsis haus nej kho pawg lug na. Kuv xav txog mas kuv pab nej khuv xim tiag tiag. Cov ib fwj 7 dollar 67, es ob fwj xwb 15 dollar tawm, txawm nej yuav tau pov tseg na, tsis khuv xim. Txij no mus mas thov kom nej tsis txhob muab npias kho pov tseg li na. Tus neeg twg yuav muab npias rau mas yuav tsum nug tias koj puas haus. Yog koj haus kuv li thov, yog koj tsis haus ces kuv tsis thov na. Tsam xiam koom npias, tsam xiam kuv ua fwj npias, vim rau qhov nyiaj li nyiaj tiag tiag. Ces tam no ces kuv hais nej na, zoo phooj zoo ywg zoo kwv zoo tij npaum nej thiab kuv los, xyov kuv puas tseem yuav muaj nyiaj yuav tau rau nej haus txog ob poom peb poom na. Ib poom ua nyaj kuv yuav tau 7 dollar tawm ntawd, tab sis poom ob poom peb ces ntshe nej lawv yuav nej lawm na, tsis muaj nyiaj yuav npaum rau nej haus na. Rau qhov ib tug neeg twg yog thaum yus tau haus npias lawm tsis haus kiag twb yuav tsum yog peb plaub fwj thiaj puas khawv lawm. Es yog hais tias kuv liab koj peb plaub fwj ces nim no xib ib ceb, xam ceb txhua ib, ces xib ceb pes tsawg xau pem, hab ceb xam txiv hab, seb lub hais qhov lab xya seb lub. Yog kuv liab koj peb lub xya lub npias ces kuv twb paub 40 lawm. Txom nyem li yus no thiab yuav cas liab tau nej haus npias lauj. Ib leeg xwb, koj hais tias ib hnub no nyaj kuv haus li ntawm peb plaub lub ntawd, kuv niag txuag kawg lawm. kuj sim xav seb mas yog kuv haus plaub lub npias tau ib hnub no na, twb yog 5321 dollar tau ib hnub haus npias xwb xwb lauj. Kuv haus plaub lub npias xwb lauj. Es yog muab txog peb no khu rau times rau uas rau hnub no nej hais tas pes tsawg? Kuv tsis paub laij, nej mam laij nej na. Kuv ib leeg xwb kuv twb haus npias tas nyiaj ntau kawg lawm. Yog hais tias lub neej no tom ntej no mus yog pauv li ntawd pes tsawg ib yam, zaj vaj yuav tsis zej zos, haus npias xwb 7 dollar 10 dollar ces kuv kab tsev peb kawg txiav. Nej tsis txiav los kuv tsis txiav, yog kuv xub txiav li ntawd rau qhov tias yuav cas muaj nyiaj yuav mas koj hais mus. Mas nram no kis tiag tiag na. Tham lus li ntawd, hauv lub nkoj no mas lawv yeej muaj txhua ua niam no lab noj mov, muaj rab laj mov tsho, muaj zaub muaj mov, koj yuav noj yam twg tau tag huv. Kis tab sis no lub kua muag kuv ntoo, yog nyob hauv no ces yog uas 30 dollar na lub kua muag xwb, 30 dollar, 15 dollar tawm na. Ho yog kuv mus yuav uas pem yus mus yuav dua tus tom tej tab laj ces ib lub no na, 5 dollar, 5 6 dollar, 7 8 dollar. Nram no ces lawv muag double, triple price. Lub tsho T-shirt li kuv lub kuv hnav no xwb, nyob nram no ib lub yog 40 dollar na. Nyob pem zos pem ib lub no, cov zoo no tej zaum txog 19, 9 tej ntawd 20 dollar, 40 50 dollar. Yog nyob hauv lub neej lub nkoj, tsis tau li, tuag li, tsis nyob lauj, yuav los lauj, no xwb txaus siab. Hiav txwv loj loj na. Sib ntsib dua na, tom ntej no na.